Non Assam Assembly Election 2026, labangso non nini velo, pini penang 9 April abangke vote jokpo. Lasi labangso aphrang aphrang nelitum CPIML Liberation Hills Party Committee ahin pen nanglitum aphan, pherangke aphan kechopha nangkok athe abangke lapuson helo. Lasi aphrangsi nanglitum labangso pherangke amei ahin pen nangtum nangchetongdun apot aphrangsi nangtum aphan akardom nangpajirlo, kardom. Pu neli thengno ar-e nar abangke Comrade Samson Killing, HPC Standing Committee member, lapente Comrade Bikram Singh Terang, HPC a member anparta Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha akongchunbang, lapente pu neli ar-e abangphu abangke Kisan Shramik Sabha Working President, Comrade Longki Phangcho, anparta Hills Party Committee ta member lo. Pu neli arvi abangke Hills Party Committee a member Comrade Robindro Rongpi atehai, lapente pu RYA Hills Committee along Dilip Singh Terang, lapente Dilip Singh Bey, lapente non pu Dilip Hithu alangli abangke Hills Party Committee Office Secretary, anparta Comrade District Committee achunbang lo, Comrade Govind Tokbi, lapente pu abangke Bokulia District Committee CPIML a member, anparta alangli Langpher Constituency Committee CPIML Area Committee achunbang, Kampu Rongpi, lapen anparta pu alangli abangke Langpher Area Committee a member abangphu lo, Comrade Kandu Teron, lapente pu alangli karjap abangke Phuloni Area Committee a member CPIML, Comrade Tensing Rongpi. Pini jasemet pen nanglitum aphan kechopha nangkok adim abang lahelo. Nelitum CPIML Liberation ahin pen jasemet pen 139 Howraghat LA constituency along dak neliphansi mate Robi Kumar Phangcho neliphansi CPIML Hills Party Committee ahin pen neliphansi nangchetoidunlo. Lapente hadak Rongkhang 111 LA constituency along abangke Comrade mate Sangpi Protima Enghipi aphansi nelitum ahin pen CPIML Liberation ahin pen chetoidunlo. Lasi dak jasemet pen nanglitum aphan nelitum ahin pen pachini kangtung abang lahelo. Je Howraghat LA segment lapente Rongkhang LA segment la longni along abangke CPIML a member kedo-an, abangphu kedo-an, lapente dak nelitum aphan nangcherapdun nangkroidun kadokave sympathizer atum, lapente nelitum aphan kadokave kerung kerek pen chenglok kadokave sonsuri nangcherapdun, lapente kaprek kaprek a party pen ta non nelitum along angbong lahai kadokave well wisher atum aphan sitame Howraghat LA segment pen Rongkhang LA segment along abangke alanglitum kadokave aphan dak CPIML a party pen kethurdun Howraghat along Comrade Robi Kumar Phangcho neli amarlo, lapente Rongkhang LA segment along kethurdun Comrade Protima Enghipi aphansi kadokave kedo-an atum ta vote kejokpetji aphansi pini labangso amei pen nelitum ahin pen bangphutin aphan choningri pon, vote kejok pede. Hini abangke konat nelitum CPIML Liberation Party ahin pen kethurdunde 108 labangke Bokajan LA segment, 110 Diphu LA segment, lapente 108 lo, Diphu LA segment, lapente 110 Amri LA segment. Bokajan abangke 107. La Longthom LA segment along abangke nelitum candidate pidunde. Atheke India Alliance pen nelitum longni adim si labangso non abatai kilik along chepatedunlo CPIML Liberation ahin. Lasi la Longthom LA segment, Bokajan, Diphu, Amri along nelitum arat penang an do, alanglitum ke vote kejokji konat lo ma, alanglitum penang an nelitum aphan nang-arju ringtilo. Lasi nelitum Hills Party Committee, Standing Committee ahin pen, HPC ahin pen, nelitum cheparai pon dolo. Kodak ma nelitum ahin pen kethurdunde, halabangso adim along abangke rat aphan, nelitum party comrade atum aphan, sympathizer atum aphan, well wisher atum aphan, nelitum ahin pen klardak pen kepachini kangtung ma lahenlo. Number one, jitu BJP fascist ajakong aphan abangke vote jokjedet nangji pusi nelitum ahin pen cherai pon. Sonni abangke jihetu ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong along arlo dak sonsuri chopanglim mate corruption asai do. Lasi corrupt political party atum aphan abangke non la Longthom adim along ke vote jokpon nangne pusi nelitum ahin pen cherai pon. Sonthom alamthe aputhak abangke lahenlo je communal khei khei nangpacharvo, mena mena nangpacharvo, laso communal a-design a-force atum aphan ke non abatai nelitum CPIML Liberation ahin pen ke vote jokpon nangne pusi nelitum ahin pen cherai pon. Lasi pini nangtum pherangke abutum atum aphan dak kadokave nelitum party a-member atum aphan, nelitum a-sympathizer do-an, lapente well wisher atum aphan, kadokave aphanta kachiningri dam ke lahenlo je lahai ajakong KNO atum aphan ingsai si non abatai abangke labangso divide and rule policy lapente fascist ajakong sonni abangke labangso corrupt political party lapente kadokave dak communal design a-forces a-party aphan abangke non abatai vote jokponpe pusi nelitum ahin pen cherai ponlo lapente kadokave Anglong arat aphan sitame labangso jakong langno kethom atum aphan vote jokje si kaprek jitu a-force mate a-political party atum aphansi pro autonomy lapente labangso ajakong lapente labangso political party aphansi vote jok nangji pusi pini pherangke amei along nelitum ahin pen